gacchanti baladumedhino janā. Appamādañca medhāvī dhanaṃ cettaṃ parakkhati. Hubuddhi bola oga manje beuje din hade. Jonom duge poran pelan pabo damol pudi. Gyani loge ujjanore don ijebe san. Omohodo suk doroje jotton gori ragan. Gom baledi jonom hade subor ham gori. Punyo done majonor goda jonom dhori. To jai hok, punyoban, punyoboti, sroddhaban, sroddhaboti, sroddhaban dayok dayika, upasok upasika brindo, ecche Atukmara Sorar ei pobitro dhormo ikko porot dinei biret ekkan punyor phol buji no patte, hodo ekkan Buddhor dhormo songhor proti bhokti ebong ki sroddha mone iyot tumi bekkun jai jummo oyogi ba bekkun egottor oyogi. Toma sidu di egon hoda parsa guribatte more Onuttor Sojiniyo Bhikkhu Songho torobottun ades krome toma sidu di egon hoda hobak mui. Sei di egon hoda hobar ekkanedi Nobingun soho ononto ononto koti koti sei Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho bibije mada lungei ju ju bujei bujei ar bohu jono hitaya, bohu jono sukhaya, Bhogoban Buddhor je nogan gun, Songhor je nogan gun, agoto onagoto se Songho bibije sosroddha siddhore mada lungei bondona gojei. Ar ecche ei subo danotomo kothin sibor danot ei dol punyor gurinei holat ecche. Sero hittedittun nanan jagattun Onuttor Sojiniyo Bhikkhu Songhor moddhe amar Songho Prodhan, Sadrasuk Tapobhumi Dhamma Viharor sujoggo Vihar Odhyokko Sroddheyo Priyodarshi Mahathero Guru Bhante uddijeyo sosroddha siddhore mada lungei ju ju bujei bujei. Promukho nanan jagattun ecche Onuttor Sojiniyo Bhikkhu Songhor uddije sosroddha mada lungei ju ju bujei bujei. Ar je iyot punyo hoi patte, punyo lobatte, tumi jara jara nahi iyot egottor oyogi, toma sidiyo mor jonmo jonmantoror danomoy, silomoy, bhabanamoy hamiye punyo rasi bekkune idu soman soman bhabe bilei dinei mor dhormo hodagani iyot hobatte arambo gorongor. Sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika brindo, ei je toma sidu jei bhikkhu songhoi dhormo hoda honei hoi punyo hebar sujukko more guri don. To senotte bhante dagidiyo kritoggota mui gyapon gorongor. Sroddhaban upasok upasika brindo, ei je dhormo hoda onek bhantettun, onek gini guni guru thagurottun dhormo hoda suni suni ejir, dhormo hoda amare onek gini guni bhante dhormo hoda hoi didi etton suni suni ejir. To se dhormo hodagani hone hotodugu bhabe hinadi loi pacchi ba grohon guri paccho, siyan olode tomar nijor bektigoto kortobbo ba nijor bektigoto bepar. To iyot Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho Dhammapada gathar moddhe hoide hi, "Pamadam anuyuñjanti bālā sumedhino janā, appamādañca medhāvī dhanaṃ seṭṭhaṃ parakkhati." Hotte hi, hubuddhi bola oga manje behuji din hadei, jonom duge poran pelan pabo damol pudei. Gyani loga ujjanore dhon ijebe san, omohodo suk daroje jotton gori ragan. Gom baledi jonom hadei sugor ham gori, punyor dhone matonor goda jonom dhori. Ei hodagan Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho Dhammapada gathar moddhe hoi jeye. Hotte hi, hubuddhi bola oga manje behuji din hadei. Hubuddhi bola hugunore hoi? jei manujottun dhormor chetonabo nei, jei manujottun dhormor gyan nei, gom ham guribar moto se babodor chittobo nei, se manujore Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho kubuddhi bola ba boga manuj ba murukho manuj hoye. Hoye hotte hi? Ei je kubuddhi bola ba boga manuchchune olode jotoduku tara dhormor gyanan udoy no obo, ba dhormor gyanan lab guri no paribak, sedokkon song se manuchchune nahi punyo kormo ba punyo ham sompadon guri no paron ba hamei no paron. Ei manuchchune olode sob somoi, sob somoi hi tara jinghaniyan jonom obago ei dugo sagorot olode haba hamot ludu hudu thagode thagode, thagode thagode olode hokke poran pelan. Tara ayugan hokke thum oi jai oi, tara nijei hinadi hoi no paron ba hobor no pan. To iyot Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho aro hi hotte, "Madhuva mayati balo yava papang na pacchati, yada pacchati papang atha balo dukkhang nirodhissati." Boga manje pap gurinei siyen suk pabon, no pagibo pabor gulo tara jadokkon. Pabor gulo junoi pagi porele dugo sagorot sajuro doron boga manuchchune. Ei hodahan Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho Dhammapada gathar moddhe hoi jeyegoi. Hotte hi? Boga manje pap gurinei siyen suk pabon. Jigun nahi boga manuj ba murukko manuj, sigunore olode ei jinghanit olode tara pabo ham gotte, gotte, gotte olode hi mone goron? Pabo haman suk santi bili mone goron tara. Karon ekko manuj ekjonottun sur gocchegoi, se suror sasti no pelo. Aro hi, ekko manuj prani hotta gocche, se prani hotta goranar sasti te no pelo. Ar ekko manuj mod heyegoi, ba bebisar gocchegoi, ba okusol kormo bojong ham gocchegoi, se bojong hamor phol ba se sasti te no pelo. Se karone se manuccho mone gorede hi? Ahoi, ado pap golle ba bojong kormo golle ba se okusol pabo ham gorile mane do ado hinadi suk santi ahoi, ado dukko do no pai. Hintu Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho hotte hi? No pagibo pabor gulo tara jedokkon. Pabor gulo junoi pagi porele dugo sagorot sajuro doron boga manuchchune. Jekkon song nahi tara se pabor phollo dibar moto iyegan no ebo. Tara jibonot jekkon nahi se pabo kormogan lab guribar moto hinadi se iyebo dinno somoibo no ebo. Jekkon song tara suge santi aji ronge rongo phutti loi hinadi din hadan, ghor songsar guri jannoi. To hinadi jekke nahi se pabor gulobo ba se pabor pholan gocche pabo kormogan jekke nahi pajadi udibo. Sokkene hintu Buddho, Dhammo, Sangho, ma, ba dagili hinadi udo guri no eje. To senottei sroddhaban, sroddhaboti, punyoban, punyoboti, upasok, upasika brindo. Ei je hinadi mane jinghani lab gocche, ei mane jinghaniyan olode amar hi gora puribo? Sartok amar gora puribo. Sartok gurinei guri mane jinghaniyan olode amar ikkunu jekkene mane jinghani lab gocche, mane jinghaniyan sartok guri gurai amar jai jukko loi ready guri tha puribo. Ami hi ready guri jabong? Amar somoibore. Jekkene hi amar somoibo ei jabogoi, sekkene hintu ei mane jinghani tyag gora puribo. Ei, sudu tor noi, mor noi, ei prithibi jidukku poran jibi agon, ba joto dhoronor poran bola agon, prani agon, bekkunor hintu ei jinghaniyan ekdin bekkunottun sara puribo. Ei se somoibore olode bacche thana amar hiloi jai jukko loi, noi ni? Ready oni oi thana, mane jinghaniyan sartok guri gurai thana. To ikkunu ami mane jinghaniyan hiloi sartok guribong? Tenga poje, dhon sompotti, gari bari, ij hudu, mok poje, mok poje. Ei dhon sompotti ani loi hi ami mane jinghaniyan sartok guribong? Hintu Tothagoto Sommok Sombuddho hotte, je manujottun dhone dhone hinadi dhon sompotti, gari bari, sona rubo age, prokritotte sibere sartok no oi. Ei, seni ami hi hoide? Chormo chokkure ami sarthok oda mone guri di. Oma ode do henadi badon oye, gari porane, bari porane, tenga poje, dhon sompotti, sona rubo, hissu obab nei. Tar mane tenga sarthok gocche. No hoi ni ami? Kintu Buddhor gyanor chokkedi sele siber prokrito sarthokota no oi. Ei, prokrito sarthok guribatte sele amattun hi gora poribo? Dan, sil, bhabona ebong ki kusol kormo olode sompadon gurinei guri ba kusol kormo hamenei hamenei amar ready onei oi ama mane je hane olode sarthok gora poribo. Ei, te ecche tumi je nadi kothin sibor je dan goror pach polla dije. Ei, ecche ole pach polla olo tumi kothin sibor danor phollo mane lab guriba. To ei je kothin sibor dan goror, iyeni olode ekkan ekkan, ekkan ekkan olode tomar sompotti. Ei, mane jinghani sompotti. Ei sompotti ani hintu jekkon song mane jinghani baji theba, ba jekkon song mane jinghani ami baji thebong, sekkon song ei sompotti ani lagibo. Ebong ki mane jinghani tyag gurinei guri ami judi muriyo judi oi, hintu ei sompotti ani ami loge uri jabogoi, noi ni? To senotte iyeni olode hi omoro sompotti. Ei je tumi ejede hitte punno lobatte, ba punno hebatte, ba dukko hotte mukto lab guribatte. Ei bhobo songsarottun olode, ei dugor jalor budittun olode mukto obatte bekkune hi hongotte neye dan dokkine gorolli. Kothin sibor dan goror, atta poriskar dan goror, songho dan goror, Buddho murti dan goror, nanan babodor daniyo jinis bhikkhu songhor uddijje dan goror. To ei danani loi, ei je kothin sibor dan goror, atta poriskar dan goror, songho dan goror, ba ei jabot dhuri jedo babodor tumi dan goror, ei danani loi hi, ei danor phole hi ami hissu dugottun mukti obong kina? Onek jonor olode proshno jagi ude, noi ni? Ei kusol kormogani loi ba ei danor punyor kormogani loi ami hi dugottun mukto obong kina? Ei hono jonor monot hinadi bijiri ude. To ei je danor darai olode manuj mukti no pai, bujo ni? Danor darai olode manuj mukti no pai. Judiyo ba ami hoide oi danor darai bile mukti obong, oi to hoi paro. Ar danor darai jokke mukti no oi, tahole ami kothin sibor dan, songho dan ba dhormo dan gorana labban hi? Noi ni? To hinadi ei proshno hono hono jonor olode ei jai oi. To Bhogoban Buddho hi hoide? Danor darai olode sugoti lab gore. Ei, danor darai hi hoide? Sugoti lab gore de. Danor darai manje hi oi? Bhog sompotti bare. Ei, danor darai manje sorgot gele mane debo bole judi jai di oi, debor sompotti te lab gore. Ar judi punobar aro mane jogonot judi lab gore gidi oi, mane jonomot mane sompotti tar obab thebo noi, danor phole, noi ni? Ei je tumi ei je kothin sibor dan goror, ei kothin sibor dan hono magana no obo, noi ni? Ta ei kothin siboran tumi doganottun hino, hinade bajarottun hino, ba jiguno ekjonottun tumi hino, hintu magana didak noi, noi ni? Judiyo ba ami kothin siboran bile readymade no hinibo, sibe ami hinade sudo hinide bil gurinei ami nije jugol guri dan guribo. Eh? Se sudogani to ami banei no pari do. Se nijo doganottun hina pore, noi ni? Ta tottun judi tenga no thai oi, eh? Ba judi hebar judi iyegan no thai oi to, tahole se samortho judi no thai oi, se kothin siboran ba se sudogani hingiri hiniba, eh? Ei je jedokkani dani boitu tumi je dan goccho ba tumi yo bekkani tenga didi hinibe noi ni? Eh? Ei, judi no thale mane, tahole ami dan hingiri guribo? Senotte Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho muktir parami puron guribatte sele bego age hi hoide? Dano parami. Noi ni? Dano parami hitte puron gora porede? Danor darai olode manjor bhog sompotti barede. Noi ni? Dhon sompotti barede. Ei je tumi dan goror, ei danor phole judi tomar henadi moranar somoy judi gom hintu chitto bujit utponno oi diye, sorgot tumi sugoti limibagoi. Ei sorgot jeinei je danor pholani olode sidu heye, heye paribe onirban kal pojjonto, bujo ni? Hodo hajar hajar koti koti bojor tumi hintu ei danor pholani bhog guri guri heye paribagoi. To mane jinghani eleyo, mane jinghani olode tomar uccho hule, uccho bongsot, dhoni mane, oni olode jormo grohon guriba, noi ni? Jokke tomar hinade hebar moto samortho thebo, jekke no tenga poje, dhon sompotti, sona rubo, gari bari hissu obab no thebo, sokke hintu punyo hamade tomar hono dida no thebo. Hoi ni? Jen mone hoi sen tumi punyo guri pariba. Bile bhante re bile hene 2000 tenga dinei ekkan gom unnoto mane ekkan sibor dan gurim. Ei siboran dan gurinei te bile hene lojja ekkan nirban guribo. Hoi ni? Ar ei 32 prokar osiji hi ekkan dagibo de. Ba onek punyo obo. Ei judi tenga no thai di oi, tahole sen dan guribe hene tui. Hoi ni? Amottun age sompotti amar lab gora puribo do. Ei danor darai olode manjor sompotti barede, noi ni? To senotte danor darai olode manje hinadi lab jos kirti oi, noi ni? To aro olode hi silor darai hi oide? Je manjo hinadi sil palebo, ni? Se manuj olode dirgho ayu oni tole jonmo grohon goron, nirogi oni jonmo grohon goron, noi ni? Ei je tumi jodi hinadi rogagrosto oni jodi tumi jonmo loda, jonom loda, ba leng, han, buk, adur onei jonmo grohon gotta, etan punyo sonchoy guri parilan ni? No parilan do ni? Jodi tumi adur oda, adi no parida, mondirot ei parilan ni? Ei no parilan do, noi ni? Bhikkhu songhore dorson guri parilan ni? No parilan. Ei kothin sibor dan je or, ei kothin sibor danot tumi jogdan gurinei, ei kothin sibor danor punyor phol lab gurilan ni? Honodin no parilan, noi ni? Ar jodi tumi jodi hinadi tomar ad ekkan jodi no thedo ba den ad jodi no thedo, ni? Ei je mondirot je dokkani je kothin sibor danotte hinadi ham goroli, ni? Bane dage hebar jaga, thebar jaga, ghum jebar jaga, ni? Seni je poriskar porisonno goron nijo ade. Ecche hiyong porichalona goron, dole dale hinadi poriskar goron. Ei punyor phol tumi lab gurilan ni? No parilan. Ar jodi hinadi tomar sokkun jodi ondho oda, noi ni? Tahole bhikkhu songho hon babodor, bhante hainni, ni? Bhante hi hinadi sujjeng na bujjeng, hinadi ranga na sidire, hobor pelan ni? No parilan do ni? To tumi jodi hinadi buk jodi oda, hoda bata hoi no parida, ni? Tahole manjore gom gom hito ubodej dinei di punyo hamei pailan ni? No parilung do ni? Ta tumi jodi hal jodi oda, mane hanedi no sune ba ekkubare jonmogoto hal sibe, tahole bhante dagi bhikkhu songhoi Buddhor omrito bani je hoi dedon, dhormo hoda hoi dedon, Buddhor sutro hoi dedon, gom gom Buddhor itihas, Buddhor kahini, tara mudur mudur hinadi muktir kahini hoi dedon. Seni ami suni pailungon na? No pailungon do ni? To senotte ei je mane jengani jokke ami poripunno bhabe jokke jonom loyei, adiyo parir, hodayo hoi parir, degiru, suniru, bekkani otam poripunno, noi ni? Ei poripunno mane jengani jokke lab gocche ami, tahole amar sujog hi? Ei punyo hamebar, ei mujungot bele ekko punyo hamebar moto ba punyo hinadi amar ekkan jajukko loye, punyo hamebar program ekkan na jajukko loye, se punyo hamanot ami ejal didongoi. Ja jene je sroddha mone ami punyo hama goji agole loi patto, noi ni? Ei sekke obode hi? Ama mane jengani olode sekke sarthokota, ei. To danor darai, silor darai, hittey hinadi nirban jei no pare, ba dugottun mukti oi no pare. Dan gorile honodin manje orhoto phol lab no goron. Dan gorile manje honodin nirban jei no paron. Sil palele honodin nirban jei no paron. Amattun hi gora puribo de? Sejendi amattun bhabona gora puribo. Bhabona gurinei guri amar te somosto asot pani ama hoi gora puribo. Noi ni? Ei besir bhag olode ami hi dan guri, sil palei, bhabona guri di olode hi karone? Hebar tai. Ei, to prokrito dan olode huborare dhoribo. Bhogoban Tothagoto Buddho hotte, "Idam me danam, idam me punyam, asavakkhayavaham hotu, sabba dukkha pamuccantu, nibbana ca paccayo hotu." Main danor prarthona olode siyen. Ei, te ami hi guri de? Ei danor darai olode ami dhoni odongoi. Ei danor darai bile hinadi mo pubo paj gotto. Ei danor darai bile mui building ekkan tuli pattung. Ei danor darai bile mui ejette jonobot bile dhoni mani odongoi. Ejani guri ami prarthona guri. Noni? Tar mane tui 10 tenga dor, 10 tengar bodole tui aro hinadi ejette bojor hinadi ba ejette jonomot 1000 tenga pedegoi. Noni? Amar sintebo. Kintu Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho hotte tui dan gocchoi, automatically olode tor se register oye. Tor magaye no puribo sen. Automatically phol tui pebegoi. Noi iyo jonom pebe, noi poro jonom pebegoi, noi jonme jonom hokke pacchoi hono sen thik nei hintu. Se punyor phol hokke pacchoi sen thik nei. To senotte sroddhaban, sroddhaboti upasok upasika brindo, ei je tumi dan gurile mane, tomar main danor target to hi? Dugottun mukti odong. Ei danor darai bek asokkanire hoi gurinei dugottun mukti odong. Dugottun mukti ona mane margo phol, orohotto margo phol gyan lab gurinei nirban dorson gottong. Ba nirban sat gurinei ami lagot pedong. Noi ni? To senotte sroddhaban upasok, upasika brindo, jiddur pare olode tumi tomar mon chitto bore ekagrota gurinei hinadi dole guri sang sange poripunno gurinei olode dan guribar try guriba, dan guribar chesta guriba, punyo haibar chesta guriba, noi ni? To ecche je tumi ar kothin sibor dan je pachpola dijit goror, ei kothin sibor dan hocche bekkun abar hi hogi punyo lobatte ba punyo hebatte, ni? Te amare hinadi benne hellettun duri ami bhikkhu songhottun olode dhormo desona ba dhormo hoda, Buddhor modur modur hoda, omrito hoda suni suni eje. Jemon ei jiyot amare hinadi Udoltana hinadi Gyanjyoti Buddho Biharor bihar uddokko bhante bo amare dole guri kothin sibor danor bekka hinadi hub songkhepe guri guri di jeye. Hoito tumi nichchoi buji paccho, noi ni? Ei je kothin sibor danor je punyor phol oi, ei punyor phol loi hi, ecche tumi bekkun jidukko iyot eccho, ba amar hi hogi bekkun eccho. Ei punyor phol loi hi bekkune hi tumi lab guriba ki na? He? Mui je ekkan kothin sibor dan gocchongoi, ei kothin sibor danor punyor phol loi 100% hi mui je pem ki na? Noi ni? To ei hinadi tumi je kothin sibor danot eccho, hintu bekkune 100% bile ei kothin sibor danor phol lab guriba, iyen noi, iyen hoda noi. Hittey? Nij nij mon chittobor onusare, nijor nijor ontor chitto onusare tumi ei punyo pholani lab guri pariba. He? Ei kothin sibor dan je goro tumi, ei kothin sibor danan punyo phol 100% lab gorte je tomar hi chitto loi dan gora puribo? He? Hon baboda guri dan gora puribo? Iyen hobor pana puribo ne? Ei je tumi je kothin sibor dan hinadi hini onai dan goror, bhikkhu songhor uddije. Ei kothin sibor danor punyo phol 100% lab guriba hoide hokke. Jekkene tomar ei siboran tumi dan goror, ba mui ekkan sibor dan gocchong. Ei se siboror tengagun, je tengagun mui siboran hinno, ei tengagun mor olode oboidho bhabe na hami tenga no odo. Ei, ba ei tengagun mor sugor bechche tenga no odak. Ei tengagun mor buro bechche tenga no odak. Ei tengagun mor mod bechche tenga no odak. Ei tengagun mor manjottun pagara guri hinadi aniye tenga no odak. Ei tengagun bile ei se babotor ba hinadi oboidho bhabe hinadi hameye tenga no odak mor. Ei tengagun judi tumi nije rondoge hameye tenga judi dode oi, nij sartho bhabe judi dan gorode oi, poripunno, poripokko bhabe judi tumi ei kothin siboran judi dan gorode oi, sekke se poripokko oi jabo goi, se kothin siboran aide. To aro hi, ei je kothin sibor dan tumi je dan goror, 3 majo agettun ba hinadi tomar Modhu Purnima age ba Modhu Purnima jere, ei hoite tomar ekkan monor ekkan kolpona hi, monor ekkan tomar aut, monor ekkan darun tomar, ami bile bhikkhu songhor uddije kothin sibor dan guribo. Kothin sibor dan gurinei, kothin sibor danor punyo phol ami lab guribo. Ei ekkan monor tomar kolpona. Mane ekkan guri bhabona iye. To senore hi hoide? Purbo chetona. Ei je tri chetona, kayo dare, mono dare, bakko dare. Ei tri dare judi tomar, tri dare judi tomar poripunno oi diye, sekkene tomar ei kothin sibor danor se punyor phol hinadi 100% lab guriba. Mane, ar judi tumi ei tri chetona judi yo tomar poripokko oinei judi tumi dan guri paro diye oi, sekkene yo hinadi ei kothin sibor danor phol hinadi tomar 100% lab guriba. He? Agattun tumi ekkan porikolpona, mui bile ekkan bile kothin sibor dan gurim. Mane tumi bile ekkan mui ek sat sibor hinim mui. He? Ek sat sibor hini honai bhikkhu songhor uddije dan gurim mui. Ekkan bile dhore ek mas agottun dhuri amar degila de oye bile kothin sibor danor tarik pela oi. Noi ni? Ei ek mas agottun dhuri bile mui kothin sibor dan gurim. Mui bile nijor ottun hamiye tenga loi mui dan gurim ni. Mor jano punyo phol ek tale para. Tui nije tenga hamiyoj, duge hamiyoj, se tenga gunoi ekkan sibor hini legi. Monor huji hinadi dan dede sumiyot, noi ni? Tui sen olode hi? Purbo chetona, noi ni? Na moncho chetona olode ecche tumi dan goror. Se somoy bo ecche, se din tarik bo ecche. Bhikkhu songho tomar mujunge agon. Tomar mujunge hinadi bhikkhu songhore lab goccho, sakkat goccho. Judi sen judi hina tiyak chitto loi, tiyak mone judi tumi dan gorode oi, sroddha sohit, sakke hi obo? Ei moncho chetona bo yo puripunno oi jabo goi, noi ni? Ar hinadi opor chetona, tumi ecche dan goccho, dan guri porai gorot firi jeyegoi. Gorot hini je jai, mone mone nadi mu pojjo goi, eh? Mone mone baya bade tumi hi, ecche dinno bidire mui hi gocchong? Hi kusol ham gocchong, ba hi okusol ham gocchong? Jodi tumi nadi ei sroddha sittole, sroddha mane jodi kothin sibor dan gorode oi ba punyo orjon gora oide oi, ei haman hintu tomar edo udi dibo goi sakke, noi ni? Jodi gorot jeinei jodi mone mone babogode oi, eto dinor monor aja, eto dinor monor ekka akankha mor, ei, sene je mui poripunno oye goi, ei, ei bhandagine olode kothin sibor dan gocchongoi, sroddha sittole mor onek guri punyo oye. Ei punyor phol sudu mui noi, ei punyor phol je mui lab gocchong, ei punyor pholan bek poramborauni, bek poramboraunor uddije ei punyor pholan dan gorongor. Bekkune ei punyor phol lab gurinei sugi odok, hi? Ei babodo ugure tumi punyo bidoron gorode oi, gom sot chetona loi, sot chitto loi, pobitro mon loi, sekke hi obo? Aro bej tomar punyo baribo ai de. Manje honde hi? Ei dan guri gorai nahi, se danor phol logile ba se danor jinissan mui bile ekkan iye jinis dan gocchongoi, se amar nang hini no pare. Bile gom noi pap oi. Ami honno gone hoi do ni. Ei je mui bile rate pare ekkan ek toka pani dan gocchongoi, se judi nang hini le pap oi. Karon doccho hitte nang hinor. Siyan noi. Ei, se nang hini na aro tor ekkan rate iye thabri bodo. Tui judi ecche bile ekkan kothin sibor 500 tenga di hinnochcho bhante agede dan gocchocchi, sen judi sot chitto loi, judi tui pobitro chitto loi, gom chetona loi judi tui nang hinnochcho punno obo do, hoi ni? Ar judi hocche oi, ecche bile bhante agede 500 tenga di ekkan sibor dan gocchongoi, ei tenga uno judi mui 1 kg huro era hini hedung, ei tenga uno judi mui 1 kg mach hini hedung, sekke punno obo ni? Denattun no dena bala noi ni sekke? Ei, tumi je tenga iye guri dan goccho goi, se to denattun no dena obo, se to ei kothin sibor danor phol loi pele peyo, tena pokora oi jabo goi. Noi ni? Tenotte jitto pare dan guri gurai, danor chetonabo, danor sittobo, monanot utsaho anibatte olode jeni punyo ham guriba, sini sob somoi uguredi rageba chesta guriba. Noi ni? Ei je punyo kormo goror, kusol kormo goror, ei kusol kormogani sob somoi uguredi thobatte chesta guriba. Aje mane jinghani olode hi, jonom olode pabo kormoyo gora jai, punyo kormoyo gora jai. Noi ni? Judiyo ba mui tomare hong iyan dine sobai pap no goccho, ekkore Ponchosil hinade, adare dare ba, ekkore hinade, 1% hinade iye no debade din palo dole guri. Pariba ni mane? No obo do ni? Haje pabo goron, punyoyo goron. Noi ni? Mane jinghani jonom olode mane ai. To pabor pholottun punyor phol hom no odo. Ei pabor pholottun punyor phol amar bej odo. Sob somoi punyor phol amar uguro levelot thodong ami. Sob somoi monot thodong ami. Ta ami hoi diye sere sere. Are, hinade mane jinghani jomiyong dokke. Mor hi obab, tenga poije, dhon sompotti, sona rubo, gari bari, mok po, sagori bola sagor mor. Hi? Mole mane mora mo pubo tombo guri dibo au, songodan dine ucchogo guri dibo, dugottun mukto guribo. Iyen ami hoi dei, de. Kintu sroddhaban upasok upasika brindo, Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho ta satta danang deti, nijo ade mane dan gorana. Sattaya danang deti, sroddha sittore dan gorana, nijo ade dan gorana. Muri gele bele tara topo saba tor radi to hudumo dan guri diba, se punyo phol amele pebe, iyen guarantee nei. Hono guarantee nei. Tumi nije ade jodi tumi gurinei guri jodi dan gorode oi, sini hintu guarantee age. Ni, se punyo phol horode adi je tono to. Nije idu jodi ade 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 jabo to punyo phol so already de. To senotte sroddhaban upasok upasika brindo, ei je tumi kothin sibor dan goror, ei chetonagun jekkene tomar poripokko obo, poripurno obo, sekke tomar ei punyor phollo lab guri pariba. To ei prosonge olode mui Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho somoyot olode ekko golpo hoi di. Jemon henade oito sunno, ama sidu ba toma sidu onekei geni guni bhante toma je dhormo hoda hoi jeyonnoi, ba se henade onek dhormor chorcha ba dhormo gyan di jeyonnoi, oito tarattun ami suni pari, honi? Tobuo sunile hi olode, oito hono jonor monot thei no pare, monot dubi jai oi. Ei birat de hen. Sekke aro hinadi, tomar punobar, punobar, punobar sunona ai de. Bar bar, bar bar hote, dhormo hoda senotte suno porede. Ei je Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho somoyot ei Sona Debir golpo tumi nichchoi sunno. Ei Sona Debi de sorgot tenadi bego sorgor moddhe olode begottun dangor sorgot, bego ojono sorgot olode ei Sona Debi jonom loye goi. Te jekke hinadi mane jinghani jekke elo, tomar Toma dokke ama dokke manuj ekkani jekke elo, te hi elo? Ikko dasi elode. Ikko rajar dasi je elode. Ba sibe sagorani hoide ayo ni? Ikko raja gorot, raj gorot olode te hi dasi ba hinadi ei sagorani hijebe. Te hinadi rajar iyani ham gotto. Ei sero pala gor ecche hinadi tal dona, hinadi udun surona, ecche hinadi segar iye tebile iye gorona. Ei rajar gorot olode ham gorede se dasibo. Ei gorib hule hinadi jomol oye se dasibo. Ba hinadi se Sona Devi. Jekke nahi mane hule thakke emon je paramira puron gocche de, emon je paramira puron gocche, emon je punyoban, punyoboti oniyoi, te jonom loye goi, debo hule. Hi? Jekke nahi Maharaja ba raja hinadi, sekkene somoyot olode, ejane raja one ba rajgorot dan gotte, ba hinadi punyo kormo sompadon gotte olode, goda rajjogane hinadi dul didi, mayegodi announce guri didi olode tara goda rajjon manuchunore bolan. Ei, ba bek manuchunore tara jani don. Thik sani gurinei olode se raja hinadi ekdin hi gocche, Tothagoto Sommok Sombuddhore tar gorot siyong haibatte totha aro 500 jon bhante phang guri anine ani. Te mone mone ekkan siddhanto gocche de hi, mui bile ei onuttor pujoniyo bhikkhu songhore mui siyong habim, ba hinadi songho dan gurim, ottoporiskar dan gurim, nanan babodor hinadi, nanan dhoronor hinadi dano jinis ami mui hinadi bhikkhu songhore bicche dan gurim. Ei punyor phol loi hinadi hamebatte ba ei punyor phol buji lobatte tar hinadi montrire holode goda adik guri de, goda rajyot hinadi tui declare guri de, mui pholona tarigot, umuk tarigot mui hinadi ekkan dhormo sobha ayojon gurim. To hinadi sei rajar hoda onusare gurinei goda dol dobola didi goda rejjogan hinadi te hi olo janei dilogoi. Bile raja pholona tarigot, pholona dinot, umuk dinot hinadi ei ekkan punyo hinadi ayojon guri di, bekkunore punyo hebar sujukko guri di, jar jar jebar mone hoi, jar jar hinadi punyo hebar mone hoi, Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho dorson obar mone hoi, bhikkhu songhore dorson obar mone hoi, tumi bile pholona tarigot bekku rajbarit ubosthit oi paribagoi. Janei di goda sekke janei di, ei se dasibo sittun duri emon je ekkan monor huji, monor ekkan anondo, ba bhikkhu songhoi, ba Tothagoto Sommok Sombuddho nije hinadi rajbari debo, mui rajbarit ham gorong, bhante dagire hinadi Buddhore, bhante dagire mui dorson guribar, mui hinadi sujukko obo mor, ba sujukko pem. Te hotte hi, mone mone babette ekkan aro, ei onusthanan ba ei program-an dhormo hola budo hinadi ayojon gocche Maharaja. Hi? Te do ekko raja, tar hi nei? Sona rubo dhon sompotti otto olongkar hissu obab nei tar. Ta mui hi dan gurim? Mui Buddho ele, bhante dagi ele, songho ele, mui hi dan gurim? Mor to hissu nei dibar. Na age sona rubo, na age tenga poije, na age dhon sompotti. Hi? Sudu hinadi bhante dagire dorson gurim. Iyen ekkan sei dasibo hinadi mone mone iye goido. Tote hotte, mui judi hotte tenga poije dhon sompotti sona rubo di no palleyo, judi mui sroddha sohit, sroddha chitto loi, judi mui kayor darai, monor darai, baggor darai, ei tridhar judi poripunno gurinei judi mui judi hinadi punyo gorong, nischoi punyo obo mor. Ei sittun gurinei ekkan hi tar monor aoj, monor ekkan trishna, dhormor trishna ekkan tar jagoron oye, udoy oye monor moddhe. Te hotte se tarikko ejok, ejok, bacche bacche roye se hinadi ja ham horoj age, bhante dagire habebar, bhante dagire thebar, bhante dagi ghum jebar, bhante dagi hinadi sane bisram guribar. Ei se hamani olode dole guri mono huji loi, ekkore rongo hinadi git gei gei huji mone hinadi te gore gudi. De, ei je jemon tumi hinadi kothin sibor dan or, ba kothin sibor dan tarik pojje noi dui, noi ni? Tumi hodo je monor ekkan anondo, monor ekkan huji, bhante dagi ebak, bhikkhu songho ebak, kothin sibor dan guribong, ei, bhante dagi thebar jaga, hebar jaga, ghum jebar jaga, iyeni tumi dole dale je poriskar guri do. Ibe olode hi? Purbo chetonai poripunno or, ar hinadi kayor darai poripunno or, noi ni? Nijo adadi gorotte tumi sini. Sini gotte hono tenga poije no lage. Ei, se dasiboyo, mone mone thik gocche de hi, oi, tri chetona, tri dhar poripunno gurinei olode mui punyo hamem. Ei se dasibo, jekke sani guri punyo hame hame, hame hame, somoy pore bacche roye. Ei, se somoy bo present oi thakocche, ba se somoy bo ecche. Jekke se somoy bo ecche, se dasi hi gocche? Niju age hinadi bego akkole thai jeinei je, Buddhore hinadi se getto huli degoi. Buddhore getto huli didai, pani ek toba loi ba ekko balti loi nilenei pani dali dili Buddhore toda hinadi bhikkhu songhore hinadi pani dali thengani doi der. Ebong ki habor subor hinadi hani loi ba dol ekkan hani loi hinadi tar nije ujje hinadi orona ba nije gayo hani loi se thengani buji der dole guri sroddha sohit tare ende goro bidire puri logoi. Puri purai tara hinadi sei bojibar jaga, iye jaga, jani hebar jaga bekkani ready made guri thoi di. Bekka thoi de goi, to Bhogoban Buddhore hinadi dan dhormadi guri ura dole dale bhat habana, mane dage dole bisram guri nejana, ei se hamani bekkani puripunno guri tek guri der. Ei se punyor phole, na hi oye de? Se punyor phole hono ek somoy tar moi ayu hoy onei oi muri jeye hudu jeye de bego ugro sorgot te hinadi jonom loyegoi. Ni? Bego ugro sorgot jonmo loyegoi. Emon je rupoban, rupoboti onei jonmo loyegoi. Tar alubo loi hinadi goda hinadi songsaran por oi jai. Jemon hinadi jun porot batti no lage. Jodi dole dole, dole guri purnima sane, sanan jane lai por thanda oi do. Ek sane olode se debi guru thanda, ta heyettun ayu hinadi, ta heyettun se alu jodi bar oide. Se ta aluganoi heye sodo pani oi te bere pare. He? Jokke hinadi sane eto je rupoban, rupoboti jonmo loyegoi. Te hotte ba, emba hene punyoboti olung mui. Emba hene hinadi mui rupoban, rupoboti onei jonmo loyongi. Te hotte mui mane jengani thagagani hotte mui hi edok punyo gocchong. Hi edok punyo habiyong, emba je rupoban, rupoboti onei mui hinadi jonmo loyongi sorgot enei. Ei dibbo sokkule satte. Ei, hotte ekka ringi sang, mui mane hure thagagani mui hotte hi punyo ham gocchong. Ettoman hi punyo habiyong. Ei, jekke dibbo sokkule se dekki, oi dekke da rajbari, te aro hette ekko dasi olode. Ei, ete hotte oma, mui do ta dokke premo no gorong. Sudu kayo bakko, ei, kayo darai, mono darai, ei, bakko darai. Ebong ki purbo chetona, monusso chetona, opor chetona. Ei chetonagun mui puripunno gurinei bhikkhu songhore dan gocchong ba, danor hi phol, punyor hi phol, ei, ei mui tenga poije ekka dan guri no parong otoso, hintu se kayor darai, monor darai, bakkor darai, purbo chetona, monusso chetona, opor chetona, ei tri chetonare puripunno gurinei bhikkhu songhor uddije dan gocchong. Ei punyor phole mui emba hinadi debor rajkonya oyongi, ei sorgot ni emon suk bhog ni pangodi. Te hotte je rajar darai hinadi ei punyo phol lab gocchong, ei suk bhog pangoli, ei raja hotte hudu jonom loyegoi, ei raja hudu jonomegoi. Te hotte te nichchoi hinadi mo uguredi jeye, karon te hinadi eto dan dokkine gocche, eto dan dokkine ja lage te di, ei ja lage te di. To te do hinadi biret punyoban oye hobor, biret hinadi debo hule, oi to hinadi lumegoi. Ei te hi hotte, se rajare hotte kritoggota janebatte, hotte thaidu jine, thaidu jine je tar kritoggota janem mui. Kritoggota gyapon gurim mui. Te hi gore? Ui tar dibbo sokku de, ui sorgot hinadi goda sorgani ringe jar, uguredi ringe jar goda dibbo sokku loi. Ne hono hitte no degede. Te hotte oma, aro ta hudu jonom lologoi. Ei, a uguredi do nei te. A hudu jonom lologoi, eto je punyoban te, eto ja lage te di, ei raja. A uguredi do hono hitte no degongor. Te hotte, aro ekko toledi ringe sang tani. Ui toledi jekke aro hinadi, tar dibbo sokku loi ringe jeye. Dekke de hi, ui bego tolo sorganot. Ei, bego tolo sorganot mora mora alu. Tar hi, jemon amar bo ui batti dhorle mane ba serak jalele hi, ba hinadi je current judi short oi di oi, amar ei hina LED bulb noni mora mora guri jolon, hintu jolon thik oi, hintu mora mora guri jolon. Thik se bhabot olode, taiyo hinadi debota hintu, rajayo debo hole jonmo loyegoi, hintu bego toledi. Ei karon hi, ja lage te di, dhon sompotti ja lage tenga poije horoj te gocche. Hintu bego tole hitte jonom loyegoi? Te hotte o ma, te hinadi debota hinadi ba raja hitte bego tole jonom lologoi? Ei raja idu te jene je sorgot bego uguro sorganottun tolo sorgot te lammegi. Jekke ejje dibbo sokku loi ba hinadi dibbo tar jyoti alu sudegi goda bile hinadi se iyegan goda por. Ei sochorachor hinadi jodi sorgottun jodi ekko debota ejonne ama idu, ami hoi, Amabosya purnima ile mondirot hinadi sot debota ejon, noi ni? Tara je ekkan suk duk dere ecchoi ba hinadi ekkan alu hudi hudi tara gai gai. Te sigun olode ami hi noyo degi, noi ni? Ebong ki dorsono guri no pari ami. Karon tara olode onek punyoban tara. Ei sot debogon uni. Ei se debogon uyo jekke ecche, tar jyoti ba tar alu hinadi, hote soi no pare tar sokku. Hudi jebar rokto oyo. Emon je tejoban tai. Te hotte bile debi, bile hudu tui, honna tui? Ei, Bele tui huttun huttun ele, ar tore do no sinongor, ei sorgot do tore no degong mui honobar. Eto se rupoban, rupoti edok dorong dorong sengera tor. Ei, eto se huji raji taja benne potte, benne potte nadi potte hulo dokken tor sengera eto. Eto rupoban rupoti huttun ecchoi tui? Ei, se Sona Devi hotte bele, debo bele tui more no sinor, na bele mui tore no sinongor. Ei, te hotte, tui jekke mane hule ele, mane hina hule jekke ele songsarot, ei mui to bej jekke ele tui. Sokke tui hinadi, biret ikko hinadi raja ele. Ei, to rajar hinadi je ikko dasi elo. Ei, se gorot dasi olode mui. Ei, hotte o ma, ata se dasi tui, o rajar mui no dile heno pai tui. Ei, mui tenga no dile tui no thak. Te tui eto hene hinadi punno hamiyo, hi punno hamiyo, hon danan dan gocchoi tui edo. Bego ugure sorgot jormo loye tui, eto je rupoban rupoti ugure jormo loye tui. Te Maharaj, mui semot dan guri no parong. To dokken hotte thek sedok dan guri no parong. Ei, kintu hotte purbo chetona, monusyo chetona, opor chetona, tri chetona, tri dare hotte mor poripokko, poripunno elo mor. Mor danot se dan donge se punno hami oge ekan mor poripunno oi jeyegoi mor. Kintu tui hotte Maharaj, tor tengar poje dhon sompotti sona amar upor hono tor obab nei. Ja lage tui tor boide boide, gorot boide tui. Ei, bele hena tenga lagar hole tor, bhat lagar hole tor, sona lagar hole tor, jen lage sen tor tui. Kintu tui nije ade hotte hissu ekkan ham no goroj. Ei, tor nijo ade ham no goroj. Tor purbo chetona, monusyo chetona, opor chetona, kayor darai, monor darai, baikor darai, iyene tor poripunno noi tui. Hoi, he? Se karone hotte tui bego toledi nimno sopan tui jormo loichoi. He? To senotte sroddhaban upasok upasika brindo, ei hodanottun ami ekkan sikke pide hi? Ei je tumi je kothin sibor dan goro, eto bolla, eto bolla kothin sibor dan goro, ayojon goro, ei je punno phol lo. Jodi tumi gorot boide jodi mo mokkore, toma mokkore jodi di padode oi, ja mondirot ja ham gorloi, to pobore jodi di padode oi, ja mondirot ja ham gorloi, mondirot ham dage dedon, hamot ja, ei bare dage ebak, tara seba sutta guribar, iye gorloi ja. Bana gorot boide jodi tumi jodi oi, nije ade hissu no gurir ami. Ei, se raja mosanni obo amar, hoi ni? To senotte nije ade hinadi punno gorana, nije ade ham gorana, de? To senotte punnoban, punnoboti upasok, upasika brindo, jidu pare olode ei purbo chetona, monusyo chetona, opor chetona, ei tri chetona, hinadi tridha poripunno gurinei hinadi ham guribatte ba punno guribatte, kusol kormo guribatte tumi chesta guriba de. To jai hok, mui ar sindi hoibatte no jei. Ei je Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho hoye, durlabhanca hotte manussattam, mane jikhani, mane jibon lab gorana hotte oti, oti hotte durlob. Durlob mane agatte, agatte mane jikhani lab gorana. Judiyo ami hoide oi, are songsarot to hodo hajar hajar, lokkho lokkho, koti koti manuj jormo odon, noi ni? Ami guror sokkodi ba hinadi se jormo sokkodi degetti ai. Hodo hodo manuj hinadi pithibit no atton ikku. Ei manuj pithibit hinadi pelang be hoto noi. Ai hi manuj jonom lab gorana hi durlob be? Iyan noi. Ami sudu jormo odone siyan degitte. Kintu hudu se manuj koti koti lakh lakh second-e second-e ene gontai gontai minute minute hudukkun manuj je hinadi muri jadon noi. Ei hudukkun manuj je opai hule jadon noi, tijjok hule, preto hule, norogot, ei, jani opai hule jani hotomon, ami siyan no degi, noi ni? Siyan jodi degi dong, siyan jodi upolobdhi guri pari dong, sekke ami sei bhulan amar monot bhitire no elo, noi ni? To ei je mane jikhani lab gorana hitte eto kothin hoye Bhogoban Buddho, ei mane jikhanittun olode hi mukto oi jei parede, noi ni? Ekmatro mukto obar jaga olode hi? Ei pithimiyan, noi ni? Ei songsaran abar. Jemon ogonito, ogonito Buddho, orohotgon, jigun nahi hinadi utponno oi jeyonnoi, age mane jikhani lab gocchon, noi ni? Mane jikhani lab guri gurai, punyo kormo sompadon guri gurai, ei je kusol kormo guri gurai, sot chitto loi, sot chetona loi, tara hinadi punyo kormo hami homai, te sadhona gurinei dugottun mukti lab gocchon ei mane jikhanittun, noi ni? To amiyo jodi hinadi tara dokken gurinei jodi ei mane jikhani lab gocche je somoibot jodi ami kusol kormo jodi hami jodi oi, ba paramire jodi ami puripunno guri thoi di oi, tahole ami lab guri no parong ni? Ei dugottun ami mukto oi jei no paribo? Nischoi ekdin no ekdin, hono ek Buddhor kolpot, ei, hono ek hinadi Mahapurushor kolpot ami hinadi dugottun mukto oi jei paribo, noi ni? To senotte sroddhaban upasok upasika brindo, mane jinghani hitte eto durlob? Mane jinghani jodi ami lab no guri dong, mane jinghani no jormine sariyo pai jeinei jormedong mui. Noi ni? Ei somoibot jodi ami sariyo pai jeinei je jodi jormedong mui ba sariyo pai thedong mui, sariyo pai hi? Tijjok, osur, pret, norok. Noi ni? Ei serat upaye jodi ami thedong mui, tahole ejani hiyongot mondirot nei ekbar sromon hinadi bhikkhu songhore dorson gurinei guri, ejani kothin sibor dan guribar hetu ba songodan guribar, songodan gurinei punno, se punnor pholo hinadi hamebar hetugan amar olo ni, se sujukko pelong ni, no pelong noi ni? Ar se sariyo pai jeinei je jodi ami tijjok hule jodi pedong oi, noi ni? Jodi hinadi huro, sugor, sagol, goru hinadi ei posu pokki hule jodi ami jormedong oi, tahole ami ei punyo kormo bo hinadi hamebar sujukko pelong ni, no pelong do ni? Ta hon sugor bo hini mudro hinadi Buddho bondona gorelli, eh? Na hon guru bo hini Buddhore pujo gorelli di, noi ni? Karon tara sot chetona bo, sot iyegan tara nei, noi ni? Gom banney hinadi sen bujibar moto hetugan nei tara. Kintu ami olode manuj, man, uj, joj, sotte kitte bekkani amattun age, noi ni? To ei mane jinghani jorme jormaiyo jodi, ami jodi hinadi mittha dristi hulot jodi ami jormedong goi, ei Muslim-o gorot, Christian-o gorot, hinadi ei babodor hinadi okusol kormo gorot, Hindu gorot, ba se babodor sotto dhormo lab no peye, sotto dhormo dorson guri no peye, se babodor poribejot ba se babodor somajot jodi jormo lodong goi, ami ei jani punyo kormo guribar, mane jani dhormo hoda sunibar, ei jani dol dol Buddhor upodes sunibar, modur modur Buddhor omrito bani sunibar sujukko pelong ni? Ei jani songodan acharon karon kothin sibor dan guribar punyo hetugan ami pelong ni, no pelong do ni? To hinadi mane jinghani jormeneyo Buddho hule, Buddho jadot, Buddho somajot jormeneyo, jodi ami leng, han, adur, bung guri jormedong ni, tale jani punyo guribar sujukko pelong ni, no pelong, noi ni? To ei mane jinghani jekka puripunno puripokko gurinei jormeye, ekmatro sujukko olode amar iyottun uttor oi jana. Ei, iyen olode hi? Amar station-an. Jemon hinadi, tumi jodi Kamalanagar-ottun jodi ticket habode oi, ba gari ticket habinei hoi, ei, gari ticket habode oi tumi, jodi hinadi Aizawl ticket habode oi, Aizawl loi ibagoi, jodi Lunglei ticket habode oi, Lunglei loi ibagoi. Ei, gariyan hi thik oi ekkan, gariyan thik oi ekkan, tor jot ticket-an tui booking gocchos, sot tore lami dibogoi. Noi ni? Ei, thik se moto olode, mane jinghani olode ekkan station-o jani. Iyottun tui siddhanto guribe de hon ticket-an lobe tui. Noi ni? Tui hi iyottun sorgot jebar mone hoi, na hinadi Brahmalok jebar mone hoi, na nirban jebar mone hoi, na aro mane hule jormene dhoni mane oni hinadi jormebar mone hoi. Iyottun tui ticket-an booking guribe de. Noi ni? Na hi aro hinadi norgot jebar mone hoi, na tijjok hule jebar mone hoi, na osur hule jebar mone hoi, na preto hule jebar mone hoi. Iyottun tui hinadi siddhanto guribe de. Iyottun olode tui siddhanto guribe ekkani, noi ni? Jodi sorgot jebar jodi mone hoi de oi, sorgot ticket-tan tor booking gora puribo do. He? Aro ekkan agede, tumi hinadi ei je counter-ot phone guri urai, ba hinadi ticket habi ubai thola goi, mui bile Lunglei jem, Aizawl jem, tore magana no dibak to tara, noi ni? Sidu jebatte ole bara gun lagibo, noi ni to? Ei, bile Aizawl jebatte ole Aizawl-or bara gun lagibo, Lunglei jebatte ole Lunglei jebar bara gun lagibo. Thik se moton mane jinghani anot olode bara gun olode hi? Punyor pholan. Noi ni? Sorgot jebatte ole se sorgot jebar punyor pholan tor hama puribo akke duri. Ei, readymade gurinei tho puribo. Noi ni? Ar jodi hinadi Brahmalok jebar mone hoi de, Brahmalok jebar se punyor pholan tor readymade guri tha puribo. Ei, ar jodi bile nirban jem mui, direct nirban loi mui direct Delhi ai, se nirban anai de, rajdhani puro. Direct bile hande Delhi jem mui, ba direct nirban jem, nirban se horoj to tor pura puribo do. Ei, Aizawl-ot jebar horoj to loi iye nade, iye no nebe goi do. Aizawl-ot jebar horoj to loi to Delhi no nebe goi. Noi ni? Lunglei jebar horoj to Aizawl no nebe goi. Noi ni? Aizawl jebatte ole Aizawl horoj to lagibo, Delhi jebatte ole Delhi horoj to tor dugolo gora puribo. Noi ni? Ebong ki judiyo hocche tui, bile mui horaite no jem, he? Ba mui hinadi aro mane hule, mui mane hule jonmem, gom sot hule, ekko hinadi sodhormo, gom pobitro ekko somajot oni mui jonmem, he? Uccho hule, uccho bongso oni jonmem hole, tor se babodor punyo kormo tor gora puribo nole, ani punyo kormo gorile te nate mane hule, uccho hule, uccho bongso jonme degi. Ar judiyo ba hotte tumi mane jengani, ei khao tao poti goro, ei mor hissu no lage, hissu sorgo norok, ei moranar pore jidu jedung ar dibe sok khatir hono no degi mui. Iye judi hodi oi, ei bile mui moranar pore, ei mui moranar dorgot jak, mane pera dogore jak, osujo jidu jedung ar mui. Ei babodor judi mone hodi oi tomar, ba iye judi tomar monot jagi udede, tahole mondirot no eccho, dhormo hode osujo, dano no eccho, hissu no eccho, silo no pale, bhabona no eccho, hissu pujo kormo no laibo tomar. Ei, Automatically tomar register obo. Tomar sign o gora no obo, habai no obo ticket tan. Hoyne? Moranar pore automatically uni manuj jot jebar mone jot jeba. Hoyne? To senotte sroddhaban upasok upasika brindo, jiddur pare olode mane jinghaniyan sartok guribatte chesta guriba. Ui pulle je huyong mui.